Mae'r ffordd rydych chi'n gwneud cais am gyllid gan Chwaraeon Cymru wedi ei newid. Nawr mae gennym ni system rheoli grantiau sy'n golygu bod pob posib i llenwi ffurflen gais ar-lein i gael cyllid y gys gymunedol neu cyllid grant datblygu. Bydd llenwi eich cais ar-lein yn gyflymu'r proses gyllido, oherwydd bydd y cais yn cael ei ddilysu cyn i chi gyflwyno. Ar ôl ei gyflwyno, mae'r gael ar unwaith i Chwaraeon Cymru ei brosesu. I weld pa fath o grantiau sy'n berthnasol i'ch prosiect chi, edrychwch ar dudalennau cyllido neu'n gwefan ni. Hefyd, mae'n syniad da cysylltu ag aelod o dîm datblygu chwaraeon eich awdurdod lleol i drafod eich prosiect cyn dechrau ar y broses ymgeisio. Bydd yn gallu eich helpu chi gyda'r broses ymgeisio os oes angen hefyd. Mae manylion eich tîm datblygu chwaraeon lleol ar gael ar ein gwefan ni. Wrth wneud cais am grant, byddwn eisiau gwybod amdanoch chi ac am strwythur personol neu aelodaeth eich sefydliad neu glwb chwaraeon. Hefyd, byddwn eisiau gwybod am eich prosiect a'r effaith gall eich prosiect a hefyd faint fydd eich prosiect yn ei gostio. Mwyn cwblhau eich cais yn llwyddiannus, bydd rhaid i chi gael gyfrif banc yn enw eich sefydliad a bydd rhaid i chi allu dangos tystiolaeth o'r hyn ar diwedd y ffurflen gais. Mae Chwaraeon Cymru'n fodlon derbyn y tystiolaeth mewn sawl fformat gwahanol, copi wedi ysganio neu lun o ddatganiad banc, siec wag, datganiad agoriadol neu llythyr gan eich banc gyda'r manylion arno. Mae'n bosib defnyddio unrhyw rhai o'r dogfennau yma fel tystiolaeth a bydd rhaid eich atodi ar y dudalen dogfennau ategol ar eich ffurflen gais. Os ydych chi wedi gwneud cais am grant datblygu, bydd Chwaraeon Cymru angen 3 datganiad banc diweddar ar gyfer holl gyfranion banc eich sefydliad. Y rheswm am hyn yw mwyn i ni allu gweld os gennych chi arian ar gael i gyfrannu, a hefyd mae'n helpu ni i benderfynu pa mor ganlyniadwy fydd eich prosiect chi ar ôl i'r cyllid ddod i ben. Os ydych chi'n gwneud cais am grant datblygu, mae angen 3 dyfyn bris ar gyfer offers sydd ar gwerth unigol o £250 neu fwy, oni bai bod yr offer yn arbenigol iawn. Os felly, bydd 1 dyfyn bris yn ddigon. Hefyd, bydd angen 3 dyfyn bris neu ancamgyfrif syrfeio'r meintiau ar gyfer unrhyw waith adeiladu rydych chi'n ceisio ei wneud. Mae'n posib atodi'r holl ddogfennau perthnasol ar y dudalen dogfennau ategol yn eich cais.